Kumpulan Cinta Tajalin dulu. Bang Udin. Duo Talago siap iko. Oi. Jadi dah, oh, Kang Kipar awak nyo ka rayie lah, cak lah. Kak Gina. Sudah ko Duo Talago, Bang. Aman. Kak Regina. Acak salah sekali dah. Aduh, dingin. Ini nah, kalau dah sulit, ini mati dia. Ini lah, iyo, iyo. Nah, iyo, Mak. Oh, dojang kami di apo? Ya, ya, ya. Tidak. Momok, sorry ngah, sorry ngah. Eh, sorry. Dulu sekali nak tenambuh itu. Duh, duh, duh. Guys, selimut satu berdua ya, guys. Ni bayi bobok. Bayi. Bayi bobok. Kak, kak. Anak bayi bobok. Ade Putra di kuah. Anu mau di bobok. Belum sampai di sini. Di Lembang, di Lembang, Lembang Bandung. Di Lembang. Itu perang air. Bandung. Ih, lah itu Duo Talago lagi kok ya. Kurang Lembang tu. Anu? Parak Kayu. Parak Kayu juga suka. Parak Kayu. Lembang, Lembang. Lembang, Lembang. Lembang lah siko ko. Tengok je Lembang Bandung dingin. Eh, Parak Kayu. Ya. Parak Kayu ni, Mak. Hah? Parak Kayu. Iyo, Lembang Parak Kayu. Iyo, di nagari Koto Laweh je siko ko. Ya. Ya, ya. Masuak Koto Laweh je. Masuak Koto Laweh je siko. DJ agak sayang ni. DJ, DJ. Tak ada. Bialah lamo lambek nanti juo. Tak ado doh. Sawer, sawer. Tak ado itu doh. Sawer, sawer. Boleh. Duo Talago. Ya? Siang hari? Alha. Duo Talago. ka muko bagoyang. Bakul, bakul. Dikit lah, dikit. Dikit lah. Apa saman tadi? Apa saman tadi tu? Jadi. Sebut bintang aja. Sama, sama. Jangan ada kakak di depan. Oh, lalu ada penyanyi sini, nah, tinggi garap. Sama warna ini. Iya, lama lah, lalu warna lah, masuk lah lagi. Eh, ajak di bawah kalian bagoyang, biar dia duduk bagoyang di ateh. Iyo. Jadi dah. Dia basuruah ba-DJ anak dak bakasuah doh dah. Tu anak lah banyak siko, mamanyo ka tagak. Panuah sajo anak. Jadi amanyo badendang, basuruah nyo bakasuah. Lah, lah, lah. Iya, manonton lo, guys, kencang ambiak lagu lo. Iya. Om, terima kasih sudah, Om. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ah, parak kayu. Parak kayu.